Heakene küll. Läks. Siit saab rohkem kui vaja. Ühesõnaga, eelmisel nädalal... Oli eelmine nädal, on ju? Eelmisel reedel täpsemalt siis ilmus kaks suurt videomängu. Nendeks olid Call of Duty Modern Warfare ja The Outer Worlds. Üks siis klassikaline tulistamismänguseeria järjekordne episood või siis... Iga-aastane. Noh, iga-aastase, jah. Iga-aastase sarja järjekordne episood, mis on ühtlasi ka reboot... Alaseeria reboot ja siis teine on Fallout New Vegas tegijate reboot. tegid rebooti Fallouti seeriale nimetamata seda Falloutiks. Ja nad tegid uue New Vegas kosmoses ja lihtsalt mis ei ole enam Fallout on originaalne mäng. Ja. Kumb siis võitis, kumb on parem? Raske öelda. Ma ei ole kummagi nii palju mänginud, ma arvan. Ma olen mõlemalt mänginud Outer Worldsi küll vähem. Aga ma ütlen jätkuvalt väga raskem valida, sest mõlemad on väga head mängud. Mõlemad on muidugi piisalt erinevad ka. No seda no, on nii, erinevad, aga selles suhtes ongi see, et ma olin nagu Call of Duty pool äärmiselt üllatunud, kui hea see on. Ma ei ole veel multiplayerit kordagi mänginud, aga ma tegin selle story läbi. Ütleme siis niimoodi, et üllatusmomendina oli Modern Warfare parem, sest Activision näitab, et ta viitsib enda mängudel midagi teha ka vahelduseks. Vahelduseks võiks? Tõsi. Oota, aga Outer Worldsi puhul, mida mina olen mänginud, võib-olla mingi 2-3 tundi ei jõutud. Ma arvan, et see on suht suke tavaline taks meie kõige puhul äkki või? Ei või? Mis kaks, oli? 2-3 tundi Outer Worldsi. Mul on mingi 4. Okei. Okay. No. Ekspert. Ekspert, ja oi kõva ekspert. Teiline videomängu aegrannik, ongi 60 tunnises mängus mängivad, ainult 4 tundi. Mängin... Sa oled põhimõtteliselt, sa võid arvustada. 35 tundi on tikk. Juba spoilisin enda jaoks kaks päeva enne mängu välja tulekut ära, et kui pikk see mäng, siis on 35 tundi. Aga Outer Worlds on juba äge, ta on ilus näeb välja, gameplay on väga äge, tekstid on väga ägedad, dialogid on ägedad. Seda on kohe, kui sa tunned, nagu vana sõber kutsub sind külla endale ja võidab temaga koos aeges, kui tunne tekib. Yeah. Mul oli kohe see soe tunne, kui ma New Vegast alustasin, et täpselt samasugune on sõike. Yes. Outer Worldsi alustamine on see, et sa oled see pikk tetrise jupp, mis täpselt niimoodi mahutub sinna õigesse vahesse. Jah. Sa tunned ennast nagu kodus. See on sinu eesmärk, sa oled nagu jõudnud. Ja, siteerides filmi Keti lõpp, siis sa oled kohale jõudnud. Okei. Ja esimesed tunnid olid, mis mind nagu esmalt nagu kohe nagu haaras oli see, kui värviline see oli. Mitte nagu värviline selle koha pealt nagu Borderlands, et pigem lihtsalt valgus värvib seda maailma. Oot, mille peal sa mängid arvuti? Arvuti, jah. Okei. Okay. Mul on nagu selline tunne, et on võib-olla natuke liiga värviline minu jaoks. Võib-olla on lihtsalt see, et ma seostan seda kogu ülejäänud noh, seda tulistamist ja neid mehaanikaid, see ost on väga palju New Vegasega, mis ei olnud üldse värviline, mis oli väga pruun ja kollane ja sõike, et jah, kohati nagu sõike võõrastav. Aga samas tegelastega suhtlemine ja kõik need dialoogi valikud ja tulistamine, kõik see on väga sõike New Vegaslik, mis on põhimõtteliselt see, mida ma sellelt mängult kootasin. Jah, täpselt sama. Koha alguses need sõduri, keda sa kohtad ka, kogu nende jutsa kuulas seda, tõrti kõndivad reklaamid põhimõtteliselt, reklaamite brändi, ja samal ajal nad on sõdurid, kes kaitsevad. Ja samal ajal reklaamivad ennast, et tellige meie brändi, kasutage meie brändi. See oli päris andekas. See oli päris hea, jah. Kogu see esimese nii olta. Isegi New Vegas oli ju seda minu mõelest. Jah, oli küll. Mis sa tunned ära, et millises osas? Mida sa silmas pead? Sõikus reklaamivad teksti, et nad üritavad sinuga inimese moodi rääkida, mingid NPC tegelaskujud, aga samal ajal reklaamivad mingid suuremat jõudu või mingid brändi või mingid asja. No jah, aga New Vegases olid veel kõige need reklaamijad, noh, reaalselt ka reklaamisidki, nende eesmärk oligi reklaamida, see on nagu selle maailma siseselt ala mingit, et tule meie asutusse ja raiska raha või siin on meie bordell, tule ja saa roboti poolt anaalselt võetud. See on mingi neljas kord, kui me mainime esimese mingi 20 minuti üks anaali juba. Videos on see esimene kord. Okei, videos on esimene kord. Jah. Aga mis saadasin öelda, mis tegelis te tegite enda, mehe ja naise? Mehe. Sa olid jälle naine, eks? Jah. Ma tegin breakpointis ka naise, sest kui mu room on mingi 30 tundi... Ma ei pane pahalt, ma saan aru, et sa tahad tunda ennast vahepeal ka naisena.
Outer Worldsis nagu seda vahet ei ole, et sa niikuinii ei näe ennast. Ja vaatad alla, sul pole jalgugi. Jah, ainult siis, kui sa hüppad, sa kuulad seda. Mitte. Jah. Et sa vahet. Aga jah, tõesti väga ilus mäng. Aga Modern Warfare story tegin läbi, story on minu arust väga hea. Ta on mingi 6 tundi pikk ainult. Jälle, ta tundub nii lühike. Et kui ta läbi sai, siis on see, et see on nüüd kõik või. Et okei, ma saan uuesti mängida erinevate raskusasmetel ja edasi, mingit achievementi püüda või mis iganes. Aga veitsri tunne, et kuidagi mingid blockbusters juksest setpiece momentid olid poolikuks jäetud. Et vabalt oleks saanud mingid elemente pikendada, kasvi tarveldud pikendada, aga see oleks olnud lahe selle uuendatud mootoriga nende tegelastega. Aga selle asemel jäeti kuidagi hästi turvaliselt umbes. Hea näide on üks koht, kus sa ajad Peterburis ühte terroristi taga, seda autos seda kinni püütud põhimõtteliselt, tuleb terroristi ta pääsma. Selle asemel teha see, kus sa põrutad mõte Peterburiga ringi ja sina oled auto taga esmeel ja tulistad neid seal. Nagu vanasti Call of Duty. Sa oled ühe koha peal. Call of Duty. Auto ei lähe tööle, tulistad aknast ja see kestab 2 minutit. Okei. See oli see, et tuleks mind pikemaks teha, aga võib-olla see Venemaa teema on seal mängus juba nii tundlik. Ja sellega ma nõustan, et Activision ei võtnud nagu või kes seda tegi, Treyarch või? Infinity Ward. Infinity Ward, jah. Et nad ei võtnud nagu väga riske. Et nad tegid jah selle nii-öelda uue mootori asjad tegid kõik valmis, aga nagu seal stooris on nagu riskimist vähem. Ma ei ole nagu lõppu jõudnud, ma ei tea, mis seal nagu lõpus toimub, aga senimaani ma olen kuskil 6. või 7. missioonis äkki või? Ma eeldan, et ma olen kaugemal. Ma ei mäleta päris täpselt, aga ma olen seal. Kas need lapse missioonid läbi teinud? Millised? Üks on tõel või? Rohkem või? Üks ongi, jah. Teine on see vangla oma. Ma olen hetkel kuskil saakonna. On selle vanglas. Saakonna elines jumal äge see, mis see on, see clean house. Yeah, clean house on vist see, mida nagu kõige rohkem kiidetakse igal pool. See oli tõesti nagu sõike taktikalisem lähenemine, mida isegi mina tahtsin Modern Warfare'i kampaanialt. Ülen on nagu pisut selline ajutum tulistamine ja kõmmutamine, eriti just see saatkonna nii-öelda teine nii-öelda pool, kus sa oled kuskil maja otsas ja siis üle välja tulevad mingid vennad ja jäädki kõmmutama neid seal. See oli väga igavalt lahendatud, sa tissad maja otsas. Okei, see on tõks see laser, mis pointi peal ja siis kuskil tulevad raketid ja see on mingi vaheldus, aga kõdegi teile on kõik võimalused olemas, aga teete kõdegi hästi minimalistlikud need asjad, miks ta nagu laiemaks läinud. Aga see lapse missioon, mida sinna peal on päris äge, see mulle väga meeldis. Kuigi seda kritiseeriti, juba siis, kui see vist E3-el kritikudel näidati, sest see, kuidas seda venelasele kujutatakse, on väga klisee ja siis mängu senaarist üks senaarist ütles ka, et see oli eesmärk. Et ta tahtsiki teha, mis ta tii näiteks nagu sa oleksid inimene kuskil Minotauruse koopas, kus see suur vene tüübkeel on see Maika. Madruse Maika põhimõtteliselt. Triibuline Maika. Triibuline sinine. Ja kaasimaisk. Kaasimaisk käib ringi ja lamberdib seal ringi nagu mingi suur koletis põhimõtteliselt. See mulle meeldis. Plus sa saad väikse lapsega nagu lapsena killida, see oli nagu fun. Okei, okay. Jesus Christ. Ma juba tahtsin väiksena inimesi tappe ja nüüd videomängud annavad mulle selle võimaluse läbi elada seda senaarmit. Aga ikkagi story osas ta võtab nagu julgeid samme selle koha pealt, kas siis sama lapse missioon. Plus seal on, et mingil hetkel tuleb waterboarding sisse, mis on päris fun raske. Wow. Mis on ka jube selle mõttes. Ja plus on väga palju räägitud. Jubedalt fun. See on fun on nagu halvasti öeldud, sest see on videomäng ja sa naudid seda, sest see on nagu lõbus. Aga samal ajal, kui sa hakkad mõtlema, mida sa läbi elad, siis läbi mängid, see on see, inimestega on see juhtunud, keegi on surnud selle väga järel ja mina olen lihtsalt see, et ma panen pea vasakule, ma panen pea paremal vaitun õigele shifti, et ma saaks nii kõrge. Spoiler, et siin oleks väiksid. Aga mida on väga palju kritiseeritud, on see Highway of Death. Sa saad Call of Duty's Modern Warfare'is teha seda virtuaalselt, mida tegi Daniel Sepp päriselt. Jah. Daniel Sepp tegi või? Okei, mida siis midagi? Wow, okei, selge. Ma ei tea, millest sa räägid. Ma tahaksin ikkagi ära mainida selle, et see Highway of Death koht,
mis on mängus sees , ma ei tea , kas te teate sellest midagi , seda väga palju nagu kritiseeritakse , et mäng siis kirjutab ajaloo ümber mm-hmm. et kuna tegelikult oli lahe sõja ajal oli mitu Highway of Deathi , kus siis olid taganevad sõdurid ja siis Bushi ja siis , vana Bushi siis ja Kanada , kes veel oli ühine missioon põhimõtteliselt ja siis pommitati kõiki neid süüt- , noh selles mõttes süütud inimesi , et nad olid relvitud ja olid mm-hmm. valmis minema . ja siis põhimõtteliselt mäng kirjutab selle ümber , seda tegid venelased . aga ma tunnen , et nad tegid nagu veits nagu õigustatult seda , puhtalt sellepärast , et see on fiktiivses riigis mm. ja seal ongi põhiline terrorismi nagu allikas , selles mõttes on venelased , kes on süüdi kõiges selles nii-öelda , okei okay, , jah , saab süüdistada mängu selles , et ta lihtsalt paneb kogu blame'i , paneb venelaste peale , aga Highway of Death , kui sa hakkad kuskilt Vikipeedias hästi nagu paansalt seda vaatama , neid nimesid on väga palju , pole olemas ühte Highway of Deathi , on mingisugune 10 , kus pommitati ja mitte ainult ameeriklaste poolt , vaid teiste poolt ka , kus tee peal inimesed surid ja autod jäeti sinna maha mm-hmm. et selles mõttes ma saan aru , miks nad selle nime võtsid , et ta kasutasid , nad võib-olla siis ei oodanud , et see tekitab sellise vastukaja , et isegi veteranid hakkavad seal sõimama ja mõnitama , et miks te seda teete aga ma ei näe , et see oleks mingi ajal ümber kirjutamine , sest noh , mida Venemaa Süürias on teinud selles mõttes , et see ei ole mingisugune tore asi ja mängutegijad on sellest aru saanud . no siin ikkagi peetakse silmas seda ühte konkreetset Highway of Deathi ta . jah , kuigi mäng oli aset aastal 2019 Kuwaiti ja , Kuveidi ja Iraagi vahel . Kuue , mis ta on ? noh , lein . Kuerealine . Realine , jah . Jeesus Kristus , appikene . jah , aga ikkagi Highway of Death on nagu veel selles mõttes , samas no samas piirkonnas siis . nojah , aga siin on ikka üks on nagu see , mis on olnud aastaid selles fookuses . valitud nimetus võib-olla selle koha pealt ka teadlikult , et tekitaks meediakajastust . no see on kuidagi , ma ei tea , kuidagi rumal , see , et see on nagu lihtsalt fiktiivne ja see nagu nii palju ikka ei vabanda , sa oled nagu teadlikult valinud , jaa , see on väga niisugune controversial asi , aga nagu meie ei teinud seda no veits on see , et nad võtsid selle No Russian missiooni ja mõtlesid , et kas me saame teha hästi palju niisuguseid elemente , niisuguseid väga vastuolulised asju , mis tekitavad meediakajastust erinevates ringkondades ühes mängus , kind of tegid seda hmm. , mis mulle nagu sobis hmm. . et ta ei olnud selles mõttes turvaline on the rail shooter , mida ta tegelikult ikkagi on , kas või need clean house missioonid , ma südames vihkasin seda , et ma ei saa ise trepist üles minna . alati on mingi 2-3 vanti ees , kes liiguvad siis , kui mina liigun hmm. , miks mina ei või olla esimene , kes läheb üles ja juhin neid miks... ? aga tavaliselt on Call of Duty's just see olnud , et sina pead see nii-öelda edasiviiv jõud olema seal mängus no, ja sina oled see , kelle pihta vahet ei ole , et sul on nagu kamp mehi ümber , ainult sina oled see , keda maha lastakse . nojah , seal missioonis oli nagu teistmoodi jälle , teises surma ja kõik see . pluss noh , seal oli see lahe element , et sa said nagu otsustada nagu 2 sekundi jooksul , kas see inimene , kes on seal ruumis , on ohtlik või mitte mm . -hmm. kas see on süütu naine või mitte ja tihtipeale mäng nagu kasutas elementi ära , aa , see on süütu naine . naine jookseb rõlla poole mingi , tõks . et see on , selles mõttes need valikumomendid olid päris võimsad mm . -hmm. seal haiglas oli ka see turiste kõike , mis liigub . haiglas oli ju ka see , et vaata , sa liigud nende haavatute vahel mm -hmm. ja siis sul lihtsalt üks võtab relva välja , hakkab tulistama sind mm . -hmm. aga ainult üks muidugi . tegelikult oli seal ei , seal üks oli see , kes lihtsalt vaevles . aga oli elus . teist korda nagu läbi mängides , siis sa tead kohe kaugelt , et see hüppab kohe üles . tõmbad talle kuuli ära . ma mängin mitte selle easy'ga , vaid mingi keskmise raskusastmega , siis mina sain esimene kord seal kohe surma , sest põhimõtteliselt kui ta relva välja võtab ja sind tulistab , siis sa oled põhimõtteliselt one shot mm . -hmm. ja siis oligi see , et siis kui ma nagu uuesti alustasin seda kohta , siis ma juba kaugelt lasin ta maha ja siis liikusin rahulikult edasi nice. . Ja pluss seal lõpupoole tulevad ka niisugused lahedad maja nagu missioonid , kus on nagu mitu maja nagu õue peal , ise nagu eemaldad valgusallikad , käid night vision goggles'itega ringi mööda maja ja saad üksi põhimõtteliselt , kui tulevad , kui sa jääd vahele näiteks , mass tuleb sulle kallale , saad kohe surma , sa pead sellega arvestama , tekib veits niisugune Rainbow Six Siege'ilik tunne , et sa peadki mingit strateegiat kasutama rohkem mm . -hmm. see tundub tüütu , see kirjeldus igatahes . ei , päris lahe , ma tegin seda , sain päris palju surma . jaa , see on päris lahe , ma sain päris mitu korda surma . jaa , aga samas on Call of Duty puhul see nagu igav , et sa võidki nagu lihtsa raskusastmega selle lihtsalt läbi joosta . jah , jah . et ta nagu seekord on juba nagu teisest raskusastmest , ta pakub juba sulle palju rohkem mm. seda nii-öelda challenge'it . jah , seda küll , seda küll .
aga ma ei taha lõppu spoilerdada, aga see, et nad väidavad, et see on kogu seire reboot ei lähe kokku sellega, mis lõpus juhtub. Okei. Okay. Eks siis, kui kunagi läbi mängitud, siis arutame selle. Captain Price ütleb lõpus, by the way, Ghost is still dead. Mm. Okei. Okay. Juu, siis ei olnud see publikum. Sa ei tea, kes on Ghost. Call of Duty ei, mitte see osa. See mäng on jätkuvalt surnud, kui no. See oli just surnud, kui see välja tuli. Ei, seda ma ei mänginud, jah. Seda ma... Ei, aga Modern Warfare esimeses kolmes osas oli ju ka Ghost. Ja teises osas ta saigi surma. No. Seal oli see twist, kus lõpus kuriti Ameerika kindral või mis iganes au vasta tal oli. Ja. Sulle noa rindu viskab ja kõmmutas siis... maha suksuse. Aja, vahevideot minu cinematics kvaliteeti peab ka mainima, sest see, mis on teinud Price'i näoga, on väga, väga äge. Ta on nii kuradi ilmekas konstantselt, kuigi ta on väga veidates kohtades väga rõõmsa näoga, et me läheme need inimesed appa äge. Ja samas on ta okay. Nagu kuidagi, nagu kui sa võtad need vanad Price'id, siis ta on nagu kuidagi siuke nagu hästi veidra näoga minu ajaks. Ja, ta ei ole nagu enam see, nagu see Captain Price. Jah, ta võib suksele rõõmsa karuna, kes juhi, let's kill some Russians mingi. Relvastatud mõmmi enda. Ja. Et seal, no, tegelikult see lugu ei ole mingisugune suuri pöörde täis põnev spionaasi lugu, mis on sügava karakteri arendused, ei. See on kõik on väga, väga one note selle koha pealt. Aga kui sa ei oota ja miks sa peaksid ootama Call of Duty single playerist midagi enamat, siis see vastab kõik sinu ootustele. Ja kui sa ootad Call of Dutylt midagi enamat kui single player. Yeah. Kus ootad siin mingi lastuvasse stiilis ülimalt hästi kirjutatud scenaariumid, siis nagu mis sul viga on. Okei, okay, Jesus Christ. Ma maksin selle King 70 shame. Eurot, ju. Ta on lugu ka saada. Et on nagu need Michael Bay mingid sõjahülmid, mis on head olnud, nagu see John Krasinskiga see, mis ta tegi, mis oli mingi 13 Soldiers of Benghazi või midagi. See oli väga okei okay sõjahülm selle kohta. Väga okei. Okay. Joo, tema kvaliteet ja arvast. Ja oli ikka kõigest 6 tundi pikk. Jah, tundus küll niimoodi, tundus küll niimoodi, jah. Okei, okei. Kas mitte kõik Michael Bay filmid ei tundu 6 tundi pikkad? Jah. Sa vaatad Transformers mingi. Transformers tundub nagu igavik. Kui sul film tundub pikk, siis järelikult on siit film. Noh, Peela Tarril on Ungari ühel reisijärjel on 7-tunnine film, nimega Satan Tango, mis lasti nüüd restaureeritud kujulu Criterioni Blu-rayna välja. Kus on, see on otsas mõttes 20 minutit, võin eksida praegu, 20 minutit kestav kaader, mida ilmselt vaatas Joan Boo ja mõtles, kurat, teen sama selle pühatunu filmiga, kus üks väike tüdruk kõnnib, kaamera sõidab tema ees ja hoiab oma surnud vist koera või kassi käes. Ja siis haarab ühistranspordis Allanil tagumikust ja trügib mööda. See oligi tema. Ja. See oligi pühatunu. Kes videot vaatab, siis kuulake saadet, saate sellest naljast aru.